No, poetry. Okay, let there be more questions on poetry. Yes. Poetry is the voice of the soul. Poezia este vocea sufletului. Politics is the poison of mind. Politica este o travă a minții. I don't know whether you agree with me or not. Nu știu dacă sunteți de acord cu mine sau nu. But this is my perception. Your? Perception. Da, asta este percepția noastră. The first poem is, in a treacherous world, like me, others too have a capacity for overcoming tragedy. Everyone is interrogating his own sloppy thinking, changing an iota here and there. Still, everyone is being crucified on a golden cross. Sometimes I feel tormented beyond endurance, and the full flow of feelings have been curtailed, and there is emotional destitution in life. A betrayal of human responsibility is visible from the crevices, though the doors have been closed forever. An orgy of recrimination goes on. Guilty twitches take their revenge. One cannot relinquish outsiderness. One is accustomed to one's paralysis of mind. Now I am a floating piece of puzzle. What others are, I cannot say with surety, but they are also a part of a jigsaw puzzle. Într-o lume perfidă, și alții ca mine sunt în stare să-și învingă tragedia. Fiecare își interrogează noroiul minții, schimbând o iotă aici și colo, și oricare e răstignit pe o cruce de aur. Uneori mă simt chinuit peste poate, plinul simțirilor mi s-a tăiat și e crah emoțional în viață. O trădare a răspunderii omenești se vădește din crevase, deși ușile sunt închise pe veci, orgie de învinuiri în toi, spasme vinovate se răzbună, nu te poți lăsa de străinie, te-ai învățat cu paralizia minții. Acum plutesc pe un rebus, neștiind spune ce să alții, ba tot o piesă în puzzle. The next poem is the last song. A subject of endless fascination, perhaps a mystery with no true resolution. You are trying to find in me wordless valleys of the soul, but I am truly a barren land. A lack of perception follows me everywhere. There is a will to surrender completely, not surrender but surrender. An unbearable dissonance may be unsettling, yet there is no ambition to oversimplify. A lamentation of the crucifixion, one is done for one's unknown vices. There may be a wry smile before the fading eyes, but what is left behind, perhaps one is tempted to say that the rest is meaningless noise. Ultimul cântec. Un subiect de nesfârșită fascinație, poate un mister fără adevărată rezoluție, încerc să afli în mine văi necuvântătoare ale sufletului, ci eu sunt cu adevărat un pământ sterp. O lipsă de percepție vă urmărește pretutindeni. E o voință de a capitula complet. O disonanță de neîndurat, poate fi neliniștitoare, însă nu e vreo ambiție de a supra-simplifica. O lamentație a crucificării, ești făcut pentru viciile tale necunoscute, poate fi un zâmbet strâmb înaintea ochilor ofiliți, dar ce rămâne în urmă? Poate ești tentat să spui cum că restul e zgomot fără rost. A passage to the forbidden city. The city has a coercive historical destiny. It is always dusk or darkness. Claustrophobia was once the mood reference. Now anarchy is lapping at ideologues' lives. The tale of the doomed romance is just a story.
No fugitive grace gets assembled anymore. One falls helplessly during the narration, and every listener is trapped without a clue. Every journey becomes hazardous towards the city. The roads are replica of strange dreams. All milestones have almost dark premonitions. Everyone is moving without a moral compass. One has to acquire a higher threshold of pain. Oppressive tolerance is the constant norm here. Statues of ancestral worshippers are scattered. A stink from high heavens is inhabited all around. Above all, wrong signals have been accepted. Offensives generally are caused and taken. No passage is ever entirely smooth anywhere. Every inch has an existential despair. Such is the routine in this forbidden city. Trecere prin orașul interzis. Acest oraș are un destin coercitiv. E mereu crepuscul ori întuneric. Claustrofobia a fost odată referențială. Acum anarhia încolocește viețile ideologilor. Povestea romanței osândite e doar story. Nu se mai adună fugară grație. Caz neajutorat în timpul narării și fiecare ascultător e prins în trapă fără cheie. Orice plimbare spre oraș se hazardează, străzile sunt replica unor vise stranii. Toate pietrele au premoniții aproape întunecate. Fiecare se mișcă fără o busolă morală. Trebuie să scapeți prag mai înalt durerii. Toleranța opresivă este norma constantă aici. Risipă-i de statui pentru închinătorii la strămoși. O duhare din ceruri se rășluie de jur împrejur. Mai presus de toate, s-au acceptat semnale rele. În general, se cauzează și se primesc ofense. Nici o trecere nu e lină în cotrova. Fie ce mâncărime are o disperare existențială. Astfel este rutina în acest oraș interzis. Next poem is To a Partner. The overreaching arrogance of an articulated hope with enemy of each other's despair. Our temper is not under reliable control. Emotions are volcanic in a loose confederation of intimacy. They often excludingly echo our own experiences. It seems we have an astonishing stamina. We have morbid attraction for inventing for ourselves. The memory of past trauma lingers on. A skewed world emerges from the ashes. An unfulfillable promise has still few takers. Perhaps our task is to complete the negative. Unui partener. Aroganța prea întinsă a unei speranțe articulate cu invidie pentru disperarea oricăruia, temperamentul nostru nu e sub control de nădejde. Emoțiile sunt vulcanice într-o destinsă confederație de intimitate, chinuitor eco al propriilor noastre experiențe. Se pare că avem o uimitoare vitalitate. Avem atracție morbidă a inventa pentru noi înșine. Memoria trecutei traume persistă. O lume oblică se ivește din cenușă. O promisiune de neîmplinit mai are ceva primitori. Poate lucrul nostru este să completăm negativul. Next poem is Outburst. Existential dilemmas are essential to soften the super beach of tradition. The risk don't pay off to discover a freshly painted passion. Life very often expresses its inability for the insufficient time to draw out the subtleties, and the theme of unattainable yearning carries on. Much baggage of expectations remain as heavy as ever. The pretensions are sufficiently focused to frame the unchargeable accused. How can I mask my inner anger when the emotion of the moment
has caught me off guard. It seems old volcano is still prone to the occasional eruption. Izbucnire. Dilemele vieții sunt esențiale spre a muia supercățeaua tradiției. Riscurile nu merită să descoperi o pasiune proaspăt vopsită. Viața își exprimă adesea inabilitatea pentru insuficientul timp de a etala subtilități și stăruie o temă a dorurilor de neajuns. Multul bagaj de așteptări rămâne la fel de greu într-una, pretențiile sunt destul de ațintite cât să înrămeze incondamnabilul acuzat. Cum să-mi maschez furia interioară când emoția momentului m-a scos din gardă? Se pare vechiul vulcan e încă dispus la erupția ocazională.